saa 7 sya mũthenya, masaa ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo ala makĩtĩka ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 21, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩmwe kwa ĩmwe tũlike vilinginĩ wa maũvoo. Komishena wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Josephine Ouko, nĩwakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma ũseseei kwaĩlya mũuo isionĩ syonthe sya ndũanĩ, vaa ayũkĩlya ũkũlyo mũito kũkonya ĩvuti ĩmwe ĩla yaĩte kĩsionĩ kya Matũngũlũ na yĩtesĩwe vala yĩĩ. Ouko aineenea kũya Tala ĩngĩ nĩwenda maovisaa ma volisi kwongela kĩthito kũkitana na ũthoosya wa nzovi mbatane ũla wĩthĩĩtwe ũyothothea syĩko ingĩ ite mbaĩlu katĩ wa ene nthĩ. Mambo ya wizi, timu ya security imefanya kazi mzuri, lakini tunawaambia wasilale, waendelee kufanya kazi mzuri ili ambao wanavunja sheria waweze kuwekwa korokoroni, na timu ya village elders, village managers, tafadhali muendelee na kazi mzuri ili tupunguze mambo ya insecurity. Human and wildlife conflict ambayo pia tumeshuhudia hapa, tuweze kuangalia. Ningependa kutoa ombi. Kuna G3 bunduki ya serikali ambayo ilikuwa imeibiwa hapa. Tafadhali wananchi, mtusaidie ili tuweze kupata hiyo bunduki. Kufuatia mambo ya crackdown ya illicit brew, second generation alcohol, drugs and substance abuse, ningependa kueleza kwamba hapa Matungulu mko na officers wa NACADA na pia wengine wako kule ofisini kwangu kule Machakos, na kama mko na habari yoyote, tafadhali ningewahimiza muweze kutumia ile nambari ya simu ambayo iko toll free ya 1192. Na mtu kama pia anataka counseling ama referral kwa rehabilitation facilities ambazo ziko huku nchini, tafadhali mnaweza kuelekezwa mkipiga hiyo namba. Na Matungulu, ningependa kuwahimiza muendelee kufanya kazi pamoja ili muweze kuangamiza hii janga ambayo inatusumbua ya mambo ya pombe isiyo halali, drugs na substance abuse. Nikielekea kando na mambo ya hiyo, mambo ya security, tuko na mambo mingi ambayo tunajivunia kama wafanyakazi wa serikali na serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samoei Ruto. Tafadhali muweze kuangalia mambo ya GBV, gender based violence. Wakamba sana sana mnajulikana kuwa wapole sana. Sijui mambo ya GBV inatokezea wapi. Si mama na mzee wanakuwa ni marafiki? Watoto wa jinsia ya kiume na watoto wa jinsia ya kimwanaume, si pia ni binadamu? Hakuna mtu anafaa kupigwa kwa sababu ya mambo ya nini? Jinsia yake. Si ni kweli? Tuweze kupendana na tuweze kuhimiza watu kukaa na amani. Ũla wokitĩa ũmbunge wa Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni, Willy Kioko Malile, nĩwenda mũvea wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima wa KPLC wĩ mwamba na ovisi wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu kya Kibwezi East vamwe na Deputy County Commissioner kũkwatĩanĩa kũvetanga waya sya sitima ila ivalũkĩte lelũnĩ wa kuma Nthongonĩ kũthi Mbotela na ĩngĩ lelũnĩ wa kuma Mũthingiinĩ kũthi Makokanĩ, ĩtina wa imwe sya ituĩ sya mwaki wa sitima kũvalũka mbee wa myaka 7 mĩvĩtũku na kũtia mĩsyĩ kauta kĩvindunĩ, na o ĩngĩ kwĩkĩa mathayũ ma atũmĩi ma lelũ isu mũisyonĩ. Kavindanĩ kau, Malile nĩwenda kĩthito mbeange kwĩkĩwa nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu kya Kibwezi East, Jessica Mbalu, kũĩkĩĩthya mĩsyĩ mbeange nĩyakwatanw'a na mwaki wa sitima. Kwĩanana na livoti ya mũvea wa kũtala ene nthĩ wa KNBS ya mwaka wa 2019, nĩ kana kĩlungu kya 16.3 ĩũlũ wa ĩana kya mĩsyĩ ĩla yĩ kĩlionĩ mbunge kĩu kya Kibwezi East noyo ĩkwatanĩtw'e na mwaki wa sitima. Kutoka hapa Ndongoni kwenda mahali panaitwa Mbotela, kuna nyaya za stima zilianguka miaka 7 iliyopita, na pale Mbotela kuna transformer, na hizo vikingi vilianguka 7 years ago. Tumefanya juhudi zote. kuongea na viongozi wa kisiasa na kuongea na kila mtu, lakini wakati huo hatukuwa tumepata DCC. Madam DCC, tafadhali ongea na watu yako na Kenya Power ambao wako Mtwande na wale wako Kibwezi, angalau warudishe stima pale Botero. Madam DCC, katika area hii yako ya Kibwezi East ama Kambo sub county, ujue kuna mahali pengine nyaya za stima zimeanguka kutoka Nyabingini kwenda mahali panaitwa Makokani. Tafadhali angalia jambo hilo. Hata ukienda mahali kama Ungwata kwa former councillor Rose Mwovi, hicho kijiji chote hakina stima. Tafadhali fanya mkutano hapo kwa Kenya Power watusaidie, kwa sababu tumejaribu kuongea na viongozi wetu wa kisiasa hawatusaidii. Sasa ushujaa wako utapata ukitusaidia. Ĩndĩ nĩ mũndũ wĩndĩ kana nĩmenete naĩ. Kwa hivyo tunajaribu kutengeneza DCC akuwe shujaa. DCI, mi sijui mkubwa wa DCI ambaye ako hapa. Najua gari tu ni ya white. Nikiona najua hii ni DCI ya huku kwetu. Lakini wenye wako ndani hatujai kutana. DCI kama mko hapa, crime si ile ya nimebeba panga hapa sokoni. Kuna wezi wengine ambao wanafanya official crime. Wanatengeneza makaratasi, wanaibia watoto wetu bursary. Wanamwaga mchanga kwa kiwanja, unasikia ni milioni 8, na ni mchanga tu imemwagwa, lakini hakuna kazi inaonekana. DCI anasema kufungua mafaili ya watu. Tunawataka waende korokoroni, wajiunge na wale vijana ambao wanaangalia watoto wadogo. Sababu, kama umecommit crime, ni crime. Kwa hivyo DCI, kama unataka ushujaa wako na wewe tukusherehekee wakati ujao, tafadhali tusaidie katika eneo hilo. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo sya matatũ kana SACCOs nĩsyendeka isomethye mateleva na atetheesya moo kana makondakta ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũsesei malelũnĩ. Ũu nĩ kwĩanana na atongoi ma SACCO ĩmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala maweta kana kũlea kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ nĩkũsangĩte mbanga mbingĩ. Kavindanĩ kau, nake Joyce Njoroge kuma mũvĩanĩ wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ, NTSA, nĩwakany'a ala matwaa ngalĩ me amile, aiweta kana license syoo nĩsiũvyaĩwa na ĩtheka. Sell what they don't need. What they expend is... Ukiona up above the ground ni tofauti. Kwa hivyo, na exist kama one unit. Sema uhusiano wetu na askari wa pale kwa barabara, kitu ningependa sana pale askari waangalie kuhusu jam. Sometimes unapata they are causing jam in the CBD sometime, which ambayo inafaa kuangaliwa sana. Free flow ya magari. Juu sometimes unaweza pata abiria wako pale kwa stage wanakosa gari. Na gari kuingia pale mjini inakuwa ni shida kubwa sana. Tungeomba waangalie sana ambapo venye gari zinaingia pale mjini zikitoka. Hii ni mara ya kwanza kwa huu mwaka kukutanisha group kubwa ya drivers na conductors na stage managers kwa kuweza kuwafundisha mambo ya usalama barabarani. Our aim is to enlighten the drivers about safety on the road, among the many things. Ukiangalia hata kama personal car unaendesha, kuna wale watu wanapenda ku keep overtaking, overlapping. Hizo ni vitu ambazo unakuta tunataka ku overtake kwa very short distances. Tunataka ku overtake kwa kona, pale kuna yellow line. Tunafikiria tu tunaona hapa na hujui ya magari ingine inakuja. So I would associate most of these accidents na behavior ya sisi madriver barabarani, misjudgment. Kuna madereva wengine inapofika festive, na hiyo ndio sana sana unakuta tunaendesha gari kwa mwendo wa kasi sana. So tunasahau kuna wale tumebeba. Na pia tunasahau safety ya sisi wenyewe, hata kama ni personal cars. Hiyo ni kitu inatuaffect sana sana barabarani. Lakini kuna zile utakuta wengine wanaenda wakiwa walevi. Ulevi pia inachangia sana. We will suspend your driving license because of driving under the influence of what? Of alcohol. Na hiyo, that one we do not negotiate. That one, Usikuje pale kwangu useme nilinunuliwa, tulikuwa mahali tukakunywa pombe, nikapatikana nikiwa mlevi. That one we do not negotiate. Juu nani alikuweka kwa mdomo hiyo pombe? Tũisonga na mbee, ũteti wa ũsakũani mũnini kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere North kauntinĩ ya Embu nĩw'o ũsumbĩkie kyathĩ kya kũtanĩa ngũmbaũ kĩla kĩtwaiwe mũsyĩnĩ wa Siakago kauntinĩ ĩsu kwĩ ĩyo. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩnengie mwanya ateti ma kyama kya UDA matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe ngavana wa Embu Cecily Mbarire kũmũkũnĩa maleve ũla ũũngamĩte na UDA ũsakũaninĩ ũsu Leonard Muthende. Ngavana ũũ nũwetie kana mathĩna ma ene nthĩ ma Mbeere North matonya kũthĩnĩkĩwa nesa nĩ mũndũ wĩ silikalĩnĩ. Tusaidie na vijana ambao Mr. President, we are solidly behind you. We want development. We thank you for the things you are doing. Ya gavana tumeshukuru na waambie rais, kwa sababu najua ndio chairman wa chama. Tusifanye siasa ya siasa ambayo itajenga taifa, tufanye siasa ambayo itajenga Ndhiwa na Mbeere North. Kesho. Ndhiwa na Mbeere North. Kesho ni nani? Wiki ijayo ni nani? Mwezi ujao ni nani? 27th of November ni nani? Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Tutahakikisha kwamba tumefanya kazi na watu huko mashinani, kuhakikisha kwamba wakati watu viongozi wanafanya campaigns, wakati wanatafuta kura, because ni haki ya kiongozi kutembea, atafute kura, aongee na wananchi. Sisi tutahakikisha kwamba tumeprovide security, na hiyo security hatuwezi peana tu kama ni kitu inatoka kwa mfuko, inapeana mtu. Security inaanza na sisi huko mashinani. Vile sisi wenyewe tutakuwa tunajiweka wakati kampeni zinaendelea. Tũithi kĩsũanĩ nĩ kana ene nthĩ kuma Bombolulu kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ kũanĩsya watho wayo wa kũkitana na ngusanĩsyo sya itheka na kũmina ũsikwota kauntinĩ sya kĩsũanĩ na isionĩ ila ingĩ ngusanĩsyo ii syĩkinyĩte mũno. Ĩngĩ nĩmakũlya mũvango wa silikalĩ wa kũthooa itheka na kũnengane mavalũa masyo kana title deeds kwĩ masikwota ũkalaatwe nĩ kana kũmavetea via wa kũng'uthũlwa kana kũomboewa nyũmba syoo. Ene nthĩ aa nĩmeũweta kana kuma mũvango ũũ watangaaswa nĩ silikalĩ, vai ĩtambya yaoswa kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Mimi changamoto yangu ambayo naiomba na Bwana Rais mahali alipo aweze kulisikiza kwa makini na tuweze kulichukulia hatua ni kwamba wakati huu tunataka rais akikanyaga mji wa Mombasa aje Kisauni, atembee kule Kashani, atembee Mwakirunge, atembee Mjambere, atembee Magogoni, aende Bamburi Ward, aende Shanzu, asikie vilio vya wananchi wanavyolalamika katika Kisauni constituency, ambao ndipo kwenye donda sugu la mashamba. Sisi tunamfahamisha rais kwa unyenyekevu na kwa heshima. Tunaomba rais, ukija Mombasa, njoo Kisauni constituency, tutatue shida ya mashamba. Hatutaki shida ya mashamba itatuliwe kisiasa, tunataka itatuliwe kiprofessional, na shida ile izikwe katika kaburi la sahau, watu wapate hati miliki, wawe na uhakika wa umiliki wao wa ardhi na maisha yaweze kubadilika. Hatuwezi kujiendeleza sisi kama hati miliki hatuna. Tutakuwa tunawekeza, lakini bado tuna wasiwasi. Maisha ya kukaa na wasiwasi yamepitwa na wakati. Tumepiga kura muda mrefu, tumepata uhuru katika serikali yetu ya Kenya muda mrefu, lakini Kisauni constituency tunaweza kusema sisi, Bwana Rais, haijapata uhuru. Jamii yetu, watoto waweze kupata elimu bora, na zaidi ya yote tunataka kupata hati zetu miliki, kwa sababu hii Mombasa swala la ardhi ni donda sugu, na tunavyoona dalili ya viongozi wetu, hatuoni kuwa wako serious on this agenda. So, je, kama jamii ya Mmidzi tunasema ardhi ni birthright yetu hapa Mombasa. Wakati wengine wanasema ni constitutional right, sisi ni birthright. So hapo tunauliza Mheshimiwa Rais apate kulitilia uzito hili swala. Me, I'm just want to appeal to the government. Tuko na resources zetu within the coastal line. Tungemwomba our president, Rais Ruto, a revive BICSA, Ramisi Sugar Company, coconut industry. Hizi ndizo vitu ambazo sisi tunahitaji. Na katika hii our own resources tumeangazia sana mnazi na mkorosho. Iweje sisi mnazi na mkorosho hau incorporated katika agriculture industry under Ministry of Agriculture? Funding model inakuwa sisi tunakuwa displaced, and this is our backup system ya economic revenue. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange mevo, maũvoo ma mathaũ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibu ĩngĩ, nĩendee na kũmanyĩthya. Minista mũnene wa nthĩ ya Mozambique, Maria Benvinda Levy, nĩwamũthokea President William Ruto vomanĩ ya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala atongoi aa elĩ maneenanĩsya ĩũlũ wa ũnyanya katĩ wa nthĩ ii ilĩ. Levy, na ũla ĩ mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kya Mashujaa kĩla kĩtwaiwe kĩwanzanĩ kya Ithookwe kauntinĩ ya Kitui kwĩ ĩyoo, nĩwathingĩlĩĩla ũtũmani wake wa vau ĩyoo wa kũnengane ngethi sya ũkiakisyo ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ minista mũnene mũtũtia Raila Odinga.